Paskah madihita sa luhutna. Paskah. Marede huria mahita. Bata Ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus,
Dohot goar ni toddi porbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amen. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana. Arioddo na jinadihon ni Jehovah, marolopolop jala marlas ni roha mahita disi. Batu naong binolokkon ni Padebagas, ima gabe batu parsuhi. Pinamasa di Jehovah doi, halongangan doi anggo di matata. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami. Nama dok moliate dohami tuho, ala ditaluhon hodo dosa dohot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disodangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangolu hami, ala ni haheheomi. Dak pola be mabiar hami mida hamatean, ay hodo ulunami, ruas mudo hami. Di paucat todo hami sian haholomon tu hatiuron, sian hamatean tu hanguluan. Atong pargogoi mahami mamuji dohot mangului ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amen. Marede Huria Mahita. Tatangi homa patik ni debata, di parningotan di ari haheheon ni Tuhatta Yesus Kristus sadarion, ima sian konfesi HKBP, 1920, bidu onom taringo tu haluaon. Taha porsiai jala tahatidak kodo, debatado patu pahaluaon, ima haluaon sian dosa, sian gonggoman ni sibolis, dohot hamatean, nang sian ragam ni huaso namaralo tuhata ni debata. Sian asi dohot holong ni roha ni debatado di patu pahaluaoni, marhite pakokop ni anakna nasa sadai, Tuhan Yesus Kristus, namate dihau pinor silang, natua tubanua toru dung ditanom, jala namula mangolu di ari patuluhon. Dalan majalo haluoni, ima marhite haporsiaon, na tinubuhon ni toddi porbadia, jala haporsiaonido dirajumi debata,
gabe hapitoran ni jolma. Ia haluoni hamuliau ni debata dohot hatuau ni jolma idoi. Nunga malua na porsiai atik pe godang dope paru kilon si bulusonna di Portibion. Si sai di palua asini rohani debatado na porsiai sian ragam ni mara di ngolu si ganupari di ngolu pardagingon nang partodiope manang marsa sahalak manang marsa sapunguan. Hataridaan ni haluani ido ngolu ni naporsiai di Portibion. Ima ngolu na marhabadiaon na marparbuehon akka parbue ni todi. Marhite podaon ta oddol hoddo na so adong haluaon na asing sian haluaon na pinatupa ni Yesus Kristus. Jala Yesus Kristus sabindo na puna halak napi naluanay. Naso tarapas sibolis manang akka huwaso na asing be na porsiai sian gonggoman ni Kristus. Alani i tatula do poda na madok boy jolmai paluahod dirina sian gonggoman ni dosa. Sibolis dohot hamatean marhite sian na manadikon hari buron ni Portibion. Laos tatulak do poda namadok usaho ni jolmai sadiri do na manotuhon haluaonna. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hobar tupatikni. Amen. Mare dehuria mahita. Otima dosata di adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang.
Hodo napatupahon hasesaan ni dosa di hami, halak na dangolon, marhite-hite anak haulongan ni roham. Say asima roham di hami, akka na mangarsakod dosa nami. Say sahapi matubaga sa rohanami hasesaan ni dosa nami lehom matuhami todim na badiay, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asahot rohanami marhapor siyaon, laho manggotapon na sa dosa, dohot roha portibyon. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jala na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonodo pagkaholongi ni debata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porseya di ibana. Asa hanguluan na sa leleng ni leleng na di ibana. Hasangapo ma di debata na di gijang. Amin. Amin. Marede huria mahita. Hata ni debata, epistel di pesta parningotan, di haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sadarion, ima natar surat di buku Psalmen, bidu 115 mamuka maisian ayat sia, saha tu ayat 10 walu, tajahama marsikat sorin. Iyang goho ale Israel, marhapo satu Jehovah maho, ibana do pangurupi dohot lobu-lobu nasida. Ale pinopar nisi Aron, marhopo santu Jehovah mahamu, ibana do pangurupi dohot lumbu-lumbu nasida. Hamu ale akka na makabiari Jehovah, marhapo satu Jehovah mahamu, ibana do pangurupi dohot lobu-lobu nasida. Nunga diingat Jehovah hita, ibana mamasu-masu, ibana mamasu-masu pinopar ni Israel, ibana mamasu-masu pinopar ni si Aron. Ibana mamasu-masu akka na makabiari Jehovah, akka na metmet, dohot akka na magodang. Saya amba di Jehovah do Tuhamu dohot tu pinaparmu. Akka na pinasupasu dohamu siya Jehovah, si topa akalangit doho tanoon. Jehovah do napuna akalangit ni langitan, alai anggota noon nunga dilehon tujolma manusia. Dang tagamon pujion ni akka nong mate Jehovah, nang sudi akka nong tua tutano hasonangan.
alai anggohita, sai pujiota do Jahoba, olat nion ro di saleng-lelengna. Haleluya. Ido sahatna, martua do akana tumangihon hata ni dibata jala nau piopsa. Amin. Marede huria mahita. Tahatidak koma hapor siotai, songon na hinatidak ko ni dongata sa hapor siaw disadok portibion, rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogona suatu dosa, na tumopa langit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean siya todi porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata, na tumao na bernit, di pangumuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tubanua toru dung ditanom, na mula mangolu di ari patuluhon, na manai tu surgo, lau gudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai margogo na sohatu dosani, di sima ibana paima mula sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di todi porbadia, jala adong sada huria na badia, huria topan yarak Kristen akan na badia, doho dihasesani dosa, doho dihatai na mandok, mula mangulu sogo daging ni halak nong mate, doho dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabegema ede puji-pujian sian kor ama cijantung.
namasa di huriatta nasa mingguon. Selamat Paskah Madihita saluhutna. Diiringi doa dan ucapan syukur kepada Allah Bapa, Anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan Roh Kudus, Parhalado mengucapkan salam dan selamat mengikuti kebaktian minggu saat ini. Bagi Bapak, Ibu, Saudara-saudari yang sedang menjalani perawatan sakit dan dalam pemulihan, kiranya kasih setia Tuhan Yesus Kristus memberkati, memberi kekuatan, kesembuhan, dan penghiburan yang sempurna. Firman Tuhan, Aitabotodo, nasomate be Kristus dung mulak mangolu sian namate, dang dirajai hamateani be ibana. Karena kita tahu bahwa Kristus sesudah ia bangkit dari antara orang mati, tidak mati lagi, maut tidak berkuasa lagi atas dia. Roma 6 ayat 9. Nama ragam. Parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Sada-sada parminggota sadarion ima pesta parjulo parningotan ari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Sada dua ibadah remaja umum pada hari ini yang biasanya dilaksanakan pukul 15 WIB dimajukan menjadi pukul 14.30 WIB. Dihimbau kepada orang tua yang memiliki anak usia remaja agar mengikuti ibadah bersama-sama dengan anaknya. Sadatolu, di hari Senin tanggal 21 April 2025 marsogot ima pesta paduahon parningotan ari haheheon ni Tuhata Yesus Kristus. Marminggu dohita masuk pukul 10 WIB. Marbahasa Batak laos disadari ima puncak parheheon ni paropuan ni huriatta. Napaduahon parhusoran ni pandita. Songon naung tinitikon di tikina salpu. Tinanaing paborhatota amang pendeta binahar si hombing. Tuinganan pakobasion naim baru. Pangojak konon ni amang pendeta Sarip Amsal STH di huriatta HKBP Cijantungon songonon ma pinasahat tuhita na sahuria. Dua sada di minggu sadarion papungutupa apresiasi dohita songo dalata makamoleatehon pakobasion ni panditatan nanaeng paborhatota. Pasahaton mai di bagasan roha mauliate marhite amplop nata papungu di kantong 2B. 22. Di hari Minggu tanggal 27 April 2025 naroon di parmingguan pukul sia 30 patupaun ni huria hinobasan ni distrik Kualu DKI Jakarta do ulaon paborhaton amang pendeta binahar si hombing. Huhu laos pangojak konon ni amang pendeta Sari Amsal STH marhobas di huriaton. 23. Di hari Minggu tanggal 27 April 2025 dung sipul parmingguan pukul sia 30 WIB patupaudo ulaon partamueon maringanan di ruang aula ni dohotan ni utusan nanaing si pasahaton dope undangan. Napatuluhon pembekalan pangulan nagoktiki di hari Selasa Rabu tanggal 22 April 2025 naroon di Patupah HKBP Distrik Kualu DKI Jakarta do pembekalan tu pangulan nagoktiki maringanan di rumah perubahan Renal Kasili Jatimurni Dohot Hotel Apenjel Keranggan. Tatangnya konma anggiat dengan jala uli mardalan ulauni. Napau paton. Perayaan Paskah Jemaat berkebutuhan khusus. Pada hari ini gereja melaksanakan perayaan Paskah Jemaat berkebutuhan khusus masuk pukul 9 WIB bertempat di ruang Matius.
napalimahon seksi pendidikan. Pada hari Sabtu tanggal 26 April 2025 masuk pukul 16 WIB, gereja melalui Dewan Diakonia seksi pendidikan menyelenggarakan bimbel pada kelompok kelas 12 SMA dan sederajat dan baru lulus SMA dan sederajat yang akan mengikuti tes masuk perguruan tinggi kedinasan bertempat di Ruang Matius. Sementara bimbel untuk kelompok mahasiswa yang sedang kuliah dan yang sudah selesai kuliah yang akan mengikuti tes masuk CPNS akan diberitahukan kemudian. Napon Tahun Transformasi dan Pesta Gotilon 2025. Membantu program Tahun Transformasi HKBP dan Pesta Gotilon HKBP Cijantung 2025 disakapi panitia do naing patupa panorangion di Parminggota Sadarion. Selengkapna pasahaton nasida mei dung sipul titingon. Napa pituhon, titing marbagas, titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu marbagas ma. Daniel Sihotang, anak ni Amang Johnny Walter Sihotang, tubuh ni Inang Lasma Adian Boru Situmorang, Sian Huta Jalan Ayub nomor 21 RT 11 RW 01 Pejaten Barat, Huria HKBP Mampang Prapatan, Dohot Orwana, Erpina Misal Yolanda Manurung, Boru ni Amang Robe Manurung, tubuh ni Inang Eslen Deliana Boru Sirait, Sian Huta Jalan Batas nomor 74 RT 03 RW 8 Kalisari Wek 10 Kalisari 2 Huria HKBP Cijantung. Pamasumasuan di hari Sabtu tanggal 26 April 2025 di HKBP Cijantung masuk pukul 30. Ucapan terima kasih marhite titingon Huria pasahaton mauliate tudongata nasian uek saplonom poncol 2 naung pasahaton satu set bunga altar di Parminggota Sadarion. Songonima titing namasa di tonga-tonga ni Huriata di bagasan nasa minggon. Akka titing na asing boi mata jaha di lembarat titing na adong di hitabe. Sai di pasu-pasu de bata mahita di sude panggulmiton ni ngoluta horas. Shalom. Selamat Paskah ma dihita saluhuna. Mulai tema di Tuhata, di Parminggota, di Bagasa Sadarion, di panitia jongjong do di Joloon, naing pasahaton, sosialisasi, ni Huriata di nama Naburboni. Amanginang molotaida, ibarat kamu amplop naung pinasahat ni opung doli, opung boru, tu situa wek, dung dibagi, pataka samujon non amplopi, di sampul ni amplopi di jolona, ditulis do, disuratot do disi, Matius 10 ayat 24b. Ni nama, tudos do harajaon banua gijangi, tu sada halak nama daburhon boni nadinggan tuhau mana. Di Bagasa Sadarion, panitia manosoi tu saluhna ruas ni HKBP Cijantung. Secara khusus panitia paingoton tu ganup keluarga. Ima natabain Pesta Mana Burboni di ulau ni Huriata di bulan nalewat. Ima sada ulaun na pasahaton
saluhukna panggulmiton ningoluta tu Tuhan debata secara khusus tu ulauta siganupari asa di pasu-pasu debata. Ulaun Manaburboni memang nasa lilingon tapai hutihut ima diakka nadong haumana manang pertanian manang akka pangula alai molo dihita saunarion dang letter lebe terjemahonotai Manaburboni ima nanaing mangula tu hauma hita naung di kotaon ganupari do hita Manaburboni ganupari do hita nang panen alania manginang asa ganupari hita Manaburboni ganupari hita panen nasiat tuhatta doi saluhukna apit di sona manginang di dokot tuhatta do ima di Kejadian Ualu ayat 22 molo di bahasa Indonesia di dokon selama bumi masih ada takkan berhenti-henti musim menabur dan menuai, dingin dan panas, kemarau dan hujan, siang dan malam. Alania manginang disadok parngoluota, takas matahangoluhon, ima pasu-pasu ni dibata disadok ulauta siganupari. Jala didokdo di Mazmur 126 ayat 6. Setiap manusia akan bersaksi, orang yang berjalan maju dengan menangis sambil menabur benih, pasti pulang dengan sorak-sorai sambil membawa berkas-berkasnya. Tahanguluhom mahatani tuhatamang, jala ido nasinosuan ni panitia tuhita saluhukna. Secara khusus mai nai pinasak ni panitia maka suhuton Manaburboni tu opung doli opung boru lansia ni huriata asa saluhukna no kita gajang umurta boy hita sanga lansia dihamua manami nanami moleati ma di opung doli opung boru lansia ni huriata ala dijakok kamu do panitia pasahaton pakobasion Manaburboni tu hamu amanami nanami alani dipangidon nami tong maanon ditiki na tapapungo pangurupion namar pesta Manaburboni opung doli opung boru rakmatong dohok panitia papunguhon hasil niam peloptai manggohi hahurangan ima nama bangun livni garijat tahita dapot tikina opung doli opung boru boy ma pakiotai secara khusus dihamu salu opung nami boy ma tapakai dengan lau borhat martangiang tu bagas joron itu hattaon di bagasan lasniroha di bagasan hahipason marsangak matuhatta di saddo ulau tadi hurion namanginang jala ala ini di tanggal 30 Maret 2025 taingok mai songon momentum na berharga di huriata naga bisa ada catatan sejarah membangun pelayanan no muli di huriata molo no denggal livi tapake amanginang dipake opung doli opung boru baik kamu buah-buah tabudo marlib molo nakok lau mamuji guarni Tuhani angku hamian non parpudi pehami jalatang yang kok kamu hami opung doli opung boru akan oposon sanga haduan pakion nami boy gajang umur nami songon opung doli opung boru boy pakai hami lipi dang nasubunyang ari-ari do hitam merlip balik di kota nate alai molo lip ni garijata khusus doi tuaka na tumua ima na lansia tangya ko kamutong saluhna akasi kola mingguta akanakta mulo panitio madokon sudi akau pung dolio pung burui
pahupunang adong be. Ayo mulai hati di Tuhan. Ngamar pahopu opung doli opung boru marsanga matuhata. Jelas halinai pangidon nami ikot tangya kono mudo saluhu na ruas ni huriata. Boy gabe opung doli opung boru sanga marpungu gabe lansia di huriata HKBP Cijatuk. Ima sosonami amanginang dina papungu amplop pitan non di tanggal 4 bulan 5 gok ma pasu-pasu ni tuhata sipul ma pakubasion tu lip ni huriata na godanga mar 887 juta rupiah. Mulai ma di damang dohok dainang tongon di pesta Paskah. Molo dihalak Batak di dok pesta hehe manang rohata hehe ma nang todita marsanga matuhata ima nata parsita di bagasan parminggota di Siganupari di Huria ni tuhata di Garijon. Mulai tema di Hamua Manginang, mulai tema di tuhata Horas. Tabegema ede puji-pujian sian kor ina Selasa.
Tabegema ede puji-pujian siang tur lansia. Mari mulia mahita turut kapumu pilihan sadaa dohot sadabi. Sion amat Dea
dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di pesta Paskah Parjolo, parningotan haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sadarion, pakulingan ni debata mahita lampahot ton hita mameop haporsiaon di haheheon nai. Di enet ma hatai sian Evangelium ni si Yohanes bidu 20 mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat 10. Hita na digari jaon dot hita na dong di ganup inganata na suberap dot hita digari jaon tangyok kamu ma hatan di dibata nahu cahahonon songonon maridok. Dungi di ari parjolo dung salpu ali sabat lahoma si Maria Magdalena sogot dina holomido pe tu tanomani. Jadi di idama naung dihidat batui sian tanomani. Gabi marlojong maibana manopot si Simon Petrus dohot si sian nasadanari haholongan ni roha ni Yesus. Pabuahot tu nasida. Nunga dibuat nama buat Tuhani sian tanomanna. Dang binoto manang tu dia ditaruhon. Jadi borhat ma si Petrus dot si sian nasadanari. Jadi sahat mana sida tu tanomani. Narap marlojong do naduai. Gabe marhajuluat do si sian nasada. Nahumatop sian si Petrus. Gabi parjolo maibana sahat tu tanomani. Jadi dipatuduk madirina. Di idama peak akka pangalilit. Alai dang bongot ibana. Romanang si Petrus sian pudina. Di bongoti ma tanomani. Jadi di idama peak akka pangaliliti. Anggosekka panaputi ni uluna dang rabdot akka pangaliti. Pulikdo dibalun tu ingananna. Disipe asa bongot nang sisian nasada. Nang parjolo sahat tanomani. Dipanok noti gabe porseama ibana. Aidang dope dia tu sinasida hatani surati nama dok ikon hehe ibana sian namate. Asa mulima sisean na duai ido sahat ni turpuki. Hurian itu hata di hurian aparjolo parningotan pesta haheon ni Tuhan Yesus Kristus odo nagabe nobalga sian sadok pesta ni ha Kristenon. Paskah do nagabe puncak ni las ni rohan ni hala Kristen na porsia di Kristus Yesus. Alaniaha ai marhite-hite haheonido sikop haroro ni Tuhan Yesus Kristus seperti bion laho pataluho dosa dohot hamatiani. Jadi mulai dihurian aparjolo ono minggu Paskah. HKBP satu bason hotdo mapartahaton 2 hari hita mamestahon Paskahi. Nunga torop huria dang pola be songoni di patupa. Alanido nang di ngoluta sadarion ikot takas do lasni rohatai. Melahudok anon selama Paskah sude mahita siana sarohata mangalusi tutu nunga hehe Kristus. Jala siana sarohata mei ala ido memang puncak nilas ni rohata na martuhaton Yesus Kristus. Alanya kamanginang hudok komatuhita sarari selamat Paskah. Serana marsa dohamu. Tutu nunga hehe Kristusi. Selamat Paskah.
Baik kamu jo tangan muna songono nate. Selamat Paskah, tutu nunga hehe Kristusi. Itu. Ai sada doi hatutubuna panaononna hamamatena jalasikop maidi haheheon. Makanya didokon Apostol Paulus molo dang tutu hehe Kristus mari suang ma para jami tahun nami mari suang manang hapor siamu. Alani do unok di minggu pesta Paskah sadario pede dokon ikon hehe Kristus yang namate. Kristus itu harus benar-benar bangkit asa sikop saut tulus nasinakapan di debata lahu paluahon hita pardosaon sian dosa dot hamatiadi. Hamuna kamanginang goranggo aka teolog aka padde di Bibel tahun terus madokon ay memang haheheonon do gabe unok ni ha Kristenoni. Arong sahalak sejarawan gereja do teolog namarguar si Philip Schaff madok songonon. Cerita kebangkitan Yesus itu merupakan ujian yang menjadi dasar kebenaran atau kepalsuan agama Kristen. Haheheonido, kepastian ni haheheonido. Nagabe dasar ni hasitongan ni hala Kristen, ugamo Kristen, manang gabe kepalsuan ni ugamo Kristen. Ala memang saharo dio basopya kamanginang, terus do portibion marsitutu, lahomadok ha Kristenoni kepalsuan di. Ala memang dang terjalo ni roha, dang terjalo pikiran, nabi dari tahonna taringot tuhaluan di bagasan Kristusi. Godang doa teori bertujuan laho mangalo barita haheoni Kristus. Adonggo nama dokon di teori konspirasi. Didokon di teori i sederhana bahwa semua murid-murid itu bersepakat menyebarkan kebohongan, pararat gabus, madok hehe Kristus. Sasitong nadang tutu hehe Kristus. Alai bersepakat do akasisiani madokon tabaritahon ma nah hehe Kristus. Lalu ada juga teori yang mengatakan teori salah makam. Molotung dibaritaho pe lau akasisian lau Maria Magdalena tu udiani jalan dibereng udiani kosong, mereka salah kuburannya. Salah makam. Alung kortahe nalau hita mangarihiti nari kamisi manang natuari. Ibu hamu do petahe mangarihiti. Ya, hata sonari jarah itu kan. Anggona jolo mangarihiti memang dibayad do, dipaias do udiani. Adong ko hamu nalilu lao tahe tu pondok rangon nari kamisi. Manang nari Sabtu tarisodo huingok blok nda. Ali buasa dang isona tenda. Adong koi potokku na manuduhonau ngamoding di Jakarta di Pondok Rangon do. Asal lawau mananom namati tu Pondok Rangon molo jonok-jonok do tu siul do hubereng. Ali naraku iya naeng. Olo lilo si pata. Ala hampir saru. Jadi teori salah makam ini mengatakan seperti itu. Kalaupun mereka mengatakan bahwa Yesus itu bangkit, mereka salah. Makamnya salah. Kuburan yang mereka jumpai itu bukan kuburan di mana Yesus sebelumnya dikuburkan. Adong usai madoko teori halusinasi, na berhalusinasi doa kasih siani. Dan arong toho hehe Kristus. Adong depan nama dokon teori pingsan. Yesus itu tidak benar-benar mati tapi dia pingsan. Alani adong sahalak padita manuraton di surat nama doko songonon. Ya, bahwa ada seorang perempuan pernah menuliskan surat kepada dia. Madok songonon. Dokter nami. Di gereja nami, ya padita nami marjamita.
Jala jamitana taringot tu Kristus. Nah hehe. Di dokon ibana di jamitai. Dang tutu Yesus hehe. Dang tutu Yesus hehe siar namate. Ai na pingsad do ibana. Atong buado padapok mutaringot tu si. Ninna nama nurat surat nomma. Tu padita John Vernonon. Dungi dia lusibana ma surat di dokon ibana ma. Lau maho tu paditami. Buam malicing-licing. Licingi ma paditami 30 sia 140 hali. Malasak-lasak lijibasi. Dungi buak masilang. Parsilak ko mapaditami. Labang matangan na disilangi. Jala parsilak ko may managattung onom jom. Jala dinapat tersilangi ibana. Tusuk ko ma tuat doranay. Tombak. Jala dungi paturum ma siani. Paiyas ma. Tanom ma. Tuluari ma tanom. Dungi gali ma kuburan na. Asa botommu ati nabuado paditami. Neng dohonon na. Kalaupun dikatakan dia tidak mungkin mati, dia hanya pingsan. Kemudian datang murid-muridnya menemui Yesus lalu dia tersadar dan bangun kembali. Jadi suruh apa ditami mengalami songonan nyalaman di Yesus. Manang boy do ibana itap nina pingsan. Manang namate do ibana. Nunga dilicingi ho di parsila koko. Ya, kau tembak dadanya lalu kau kuburkan dia. Apakah dia bisa hanya pingsan dan tidak mati? Ima pengalaman dan hidupan ni Kristusi. Ayo kamanginang turpuk jamita sadariope dan maluai tong sian panidangion ni si Yohanes laho patakason na tutudo Kristusi hehe. Kristus itu benar-benar bangkit dari kematian. Dan na asing. Bukan digantikan. Bukan dia diambil. Tetapi kematian dan kebangkitan Kristus menjadi kepastian. Itu sahalinari songonai dokonnya Apostol Paulusi di sada Korin 15:10. Ai anggo sohehe Kristus yang namate rumar majamita nami laos rumar manang hapor siamuna. Kalau ini sahalinari. Selamat Paskah. Ngatur marangan-angak keroh berem. Selamat Paskah. Tutu. Asa ima menyemangati hita. Na paduahon gabi jamita Paskah tu hita kamanginang sian na hinatidakon ni si Yohanes di surat naon na diidana sa diri bohado hawamasa ni haher ni Kristusi jalatakas do di suraton ibana nang dihawamasanai dinalao si Maria Magdalena do aka paraupuan nasing madapoton udiani nan mangojar na sida sa sitong na songonang sabigi ganup taon jamita manaringoti dada ala nan nyojar ni haporosyon na sida marningot nong nidok ni Jesusian mate do dia pinar silang jala hehe di hari patuluhon alai marningot tradisi ni hajahudion nado aka nengi bolokon bakkenai jala ido baritana di pasat dinalao ibana madapoton aka sisian na asingi si Simon Petrus. Alani sian baritaon arong matulu hal si Peopota gabi baritala sendro hadihita. Nang pesongon pengalaman ni Maria Magdalena, songon pengalaman ni Simon Petrus, songon pengalaman ni si Yohanes si sadiri, si sian haholongan di Yesusi, dinalaw na sida tu udiani
Di nabi nereng nasida dang disibe bakken di Yesus, dang ingot nasida tu nong tinonan di Yesusi. Alai hita di obbas tanwaeng di togihom mahita. Asa gabe sitidang ini Kristus mahita, sitidang ini Kristus naung hehei. Di catatan sejarah gereja di surat tonon atar di tahun 10 tu tahun 100 dung Kristus do evangelium. Anggo di hamasa ni haheoni akasisiani Petrus do ganggu. Makanya mau kaca urut ditrupukon gabe jami tanakin di pertangyangan buah-buah ijuk songon si Tomasi. Dia toh hehe bana molang jolo hujama bogas ni pangalabangan di tangan nai naso porsiau naung hehe Kristus. Makanan lain melodok kalat na maul porsia telah hari dok ketaya. Saya rasi Thomas dohon yanin. Tapi adong si Thomas right. Ya. Ale si Thomas na di bibilod na dokon. Ya. Asal maul ma porsia tor tadokon do dasar si Thomas doho. Nangpe kemudian Thomas itu menjadi seorang rasul yang luar biasa memberitakan Injil Kristus. Alang pesongoni kondisi dohot na sida gabe sitidang ini haheon ni Kristus. Jalan molota jaha bibil tahun paropuan do di pabawahon gabe halak na parjolo marnida ahana masa di udiani. Jala paropuan do na parjolo pabawahon tu akan asing taringot tu ahana masa di udiani. Nang peda sida nan nyojar ni sebuah keraguan. Jala paropuan gabe kelompok yang pada masa Hajahudion, masa ni Yesus Kristus nasopola ya diperhitungkan. Bahkan dalam hukum Yahudi perempuan itu tidak boleh menjadi saksi. Dang si jaloon panidangyon ni paropuan. Alani do di HKIP sasitong na di pesta Paskahon di do gabe toktong pesta parheon paropuan. Maka anakin nama kubasita mulai sana margeda marpelian paropuan. Ako dia kahuria-hurian asing di HKIP ngalos dohot nang ruas ni huria paropuan di baen dohot makubasi songo parheon paropuan. Anang pola dipikiri hamu nong paropuan mantung padito na marjamiton nang ate. Alana ului pasomal parjamitana pe paropuan manina. Ala so paropuan nang parjamitana nong paropuan manina nao. Hot do bawa wate. Ala manggobar honi di. Karena memang perempuan kaum yang pada zaman itu tidak dapat dipercaya nang petohone do kondi atau songo kita na jului do molonga perempuan makatai atau emak dangarong di botoho itu di tadu kan. Alin wae ngabalik be kan. Ras terkuat nang isre tahe. Gabi Roma hami bawa mandokon dang mabiar rautinat tabah. Jadi nau baraniat do ibana inna kan. Saya tidak takut sama istri. Lalu bagaimana? Dia lebih berani dari saya, cuma itu saja. Ada di zaman Anda, perempuan ya enggak dianggap. Maka Maria Magdalena sebenarnya menjadi sumber pertama pada zaman itu susah diterima. Ailos idon yang dohorona tuhitan waeng. Nang pe maoli tarjaloni na torop di hati hai, tetapi mereka tetap memberitahukan apa yang terjadi dikubur ketika mereka pergi ke kuburan itu. Peristiwa haheon parjolo sehali di pasatu akaparopuan. Alani marite paskahon gabe sidangi mahita nang pe sudehita adong doaka hagalion. Hala Kristen di dunia ini diajak menjadi saksi-saksi Kristus walaupun kita sering menjadi orang-orang yang tidak dianggap. Apalagi tongong-tongong di bangsa tahun jod dohi tadi saya dibain label kaum yang kecil dan minoritas. Alai unakya gabi galehita laho makatidakon Kristusi marhite sadok gulmit ningoluta. Ngapa duahon los marhite te barita paskaon di tonahom matihita kamanginang namarlas ni roha ita namadok tutu nungahe Kristus. Asa gabe ruas ni Kristus
Na toktong marsi hohot patuluson sakap ni debata ngulut tahun. Misio de. Kita ditebus, kita dibenarkan, maka ada tugas yang diberikan kepada kita. Laho patuluson sakap ni debata di Portibion. Ahama sakap ni debata, pasauton harajao ni debata di Portibion. Dia maharaja ni debata, nama buan dame dolas ni roha. Ala nila ho patulusonon akamanginang diha perlu hodo mental juang yang tangguh. Mental baja. Tabereng ma si Maria Magdalena do akadongan nai. Ngahudokon nakin boado na status nasida, tapi kemudian mereka tetap dengan mental juang yang bersungguh-sungguh terus pabuah-buahon taringot tu hahehion ni Kristus Yesusi. Molo di era emansipasi nuaing ra dan apala maul Maria Magdalenai laho pabuah-buahoni alai di era boy mata bayakon. Ai saya gari di era ta arong gope na jolo zamannya harus tahidokon. Zaman Siti Nurbaya. Di habatakot tapi kental do namasai. Di jabunami pe sanga do hubigi gabe songon setobu dipakai laku. Ai ibotoku syaka hami syakanga perempuan si nomor 2 bawa. Ngasih sekolah bapakku, ngaguru. Alai hubigi do takas dokot tu itoku syakanga non. Toi mai toda tama SMA mah ho. Nga cukup bi. Itomon ma si nomor 2 ma kuliah nina. Naraku amang ngasih naraku mamereng itokon naraku do soalnya. Anong ko hamuna pengalaman song nita he? Ay ma. Ay sa garisi terasa deh kan? Habis sekolah mai bay bawon. Habis semua uang sekolah dan tamat tong. Mudah-mudahan dang adong di gereja na berpengalaman song ni. Dan tamat gabelari tu Jakarta kan? Ada yang kejaran waeng mungkin itu tidak begitu sulit, tapi pada zaman itu, apalagi pada zaman Yesus Kristus, maka dibutuhkan mental juang, semangat juang, keberanian, ketangguhan, lalu terus pabuah-buahoni. Apalagi sokon hudok nakin nanggon waeng do songon ras terkuat para puan kepala maul bete. Ai dialami hamu do ngamang telepon tersingkat di ngulumuna. Ya. Jelas ini saya telepon tersingkati siani nata jabu. Buasa ro telepon tersingkaton ala agak borngi kita mulak. Dungi di telepon mama kuling ma teleponon. Tabereng ma inata jabu. Tangkat holam boy terangkat hola sada do kalimatna. Pulang mati telepon. Neng dia lusa de pengen mati be, nggak selesai be. Jarang orang tindakan manang nah be. Di doko matu akadongan mulak mahita. Ada ngapa lain nata jabu nami songoni yang dohonok. Ale pengen amat di, ya. Anggon lain mungkin akan lebih mudah, ya. Ale yang tiki memang dibutuhkan. Ale hitan lain nang di tonga-tonga ning ngulutod dak kola persoalan perempuan manang bawa ale songon ala Kristen dang murah memang. Maka dibutuhkan mental juang kita yang benar-benar harus teruji. Sehingga kita menjadi yang terpuji. Anggo Jajulo Takasdo terkenal orang Batak ini memiliki mental juang dan ketangguhannya yang luar biasa. Dicatat dui. Di sejarah di Hanguluan di bangsa tahun. Salah satu suku yang punya mental juangnya yang luar biasa adalah suku Batak. Apalagi ma dung gabe hala Kristen kita. Alain waeng na perlu si jang motoro takamanginang asalos tamiliki i asonang gabe terseret kita nang di tod dini zaman waengon. Jelas saya didok di hupa tangi-tangi sedang merasuki generasi-generasi alfa, orang-orang muda anak-anak kita. Ayo ke pamanak manat dak kola nak dana waeng terkena virus itu. Orang-orang tua juga sudah banyak. Dia mai. Nai dokon nai generasi stroberi yang manginang. Ya dibagi hamu ikan. Generasi stroberi. Buat saya dokon generasi stroberi ya kayak nakotain waeng. Stroberi itu cantik.
menarik. Hola binereng neng dibuat dong mau ngamasak, tol neng nyalakon, HP dong nyalakon oleh si pataga be. Iya sompo HP ini ngomong soalnya. Ai baru-baru rau tu Pulau Jawaon, lau ibu nau tu puncak, kubereng madong kebun stroberi, dan kadang di hutan ami di duri stroberi on. Bagai neneraku, terhubat terus ada, hola kalang, ya mang. Ternyata penipu do stroberi on niku. Bagai daun, HP dong nyalang, masuk. Maka generasi stroberi digambarkan seperti itu. Dia cantik, dia menarik, dia berpotensi. Tapi ada buruknya. Ternyata katanya stroberi ini mudah rusak. Holan palilikui mana dung ditapu, dibayar di saringanan, holan masih ososan nasida sama nasida, torsega do jala, terbusuk. Jadi digambarkan di generasi muda sekarang seperti itu. Dan mudah stres, gampang rusak tadi, gampang cemas, sulit mengelola emosinya, cengeng, mudah menyerah, rentan terhadap hasutan negatif dari orang lain. Alih upamanan manan akan manginang. Bukan hanya generasi muda sekarang yang terrasuki. Naung agak lambat tuai peulu si pata. Gabe generasi stroberi tok bereng. Bangko siapa penampilan nak mino tu beda. Makanya dong istilah di Jakarta harus teh opcan. Ibu tuh hamu do opcan? Opung cantik. Nggak opung, ale tetap cantik. Tapi maka kita harus cermati ini. Suatu mago mental kegigihan di hita, suatu mago di hita semangat juang, dan tersadar hita, dan sengaja hita, kita dirasuki oleh zaman yang sedang merasuki juga generasi muda dan anak-anak kita sekarang. Buhan yang jolma lamura stres, lamura cemas, lamura cengeng, susah mengelola emosinya, mudah menyerah, dan sangat rentan terhadap hasutan-hasutan negatif. Namuran. Aku ingat do tikida SMP SMA molo hupaboa au dipukul guru sia sekolah lam tabba do pukul-pukul na di jauh. Dan persoalan di bapakku tikos manang na salah guru. Pokoknya molo hilibas berarti salah doho, hutabay libas-libas na. Habis sonari bagaimana mudahnya kita menerima isu-isu cerita, kita langsung terkontaminasi dan kita rentan dihasut oleh sebuah cerita, kabar, berita dari orang lain. Dan itu sangat rentan dinguluni hita nuaingon. Mudah menyerah. Karena ini sebenarnya orang Batak terkenal dengan ketangguhannya. Lama dung hala Kristen hita. Unang ma murah-murah hita. Madiri. Apalagi ipangiring-ngiring uluna. Porsia mah hamu manginang ngangiring uluon. Ulang pala pangiring-ngiri hamu. Ngiri du hamin dah. Memang ngiri be. Ai suku kamu ngiri do ngolu ni paditabe nego sirai ngirian nuaing. Ale molo kabi hupa buah deui gabe rak ngiri mah hita kan. Dia ulang pala ta pangiring-ngiring uluon ngiri be. Apalagi Roma Musa birang atau TV sekarang sedang mendekati resesi ekonomi ini tamakan. Portibio ma resesi, anggo anak Tuhan dakya resesi. Alam ba? Tutu nunga hehe Kristus. Jadi unang murabe hita dan anak-anak kita generasi muda itu juga kita latihlah. Jangan murah sekali mereka jatuh, gampang rusak, mudah stres, mudah cemas. Gario punga sedokon healing majo inna. Oh pahupuna do madokon. Oh pung ke puncak dulu ngapain healing sudah stres aku inna. Bima anak-anak sonari. So binoto ha stres nang stres. Hape omak na bapak no punga mati-mati di nguluna di Jakarta on. So hai dokon stres. Ale latah hita sipata gabe do mahita tong madokon stres. Apalagi Roma musim manat mar minggu tu gereja akan bisi jantung. Madoko kata mamusai panita transformasi. Madoko kata mamusai nang borak padita. Madoko kata maon. Lah unang balik tu gereja hita. Basa ram tu gereja hita lam stres nang musai kan. Nata paululu do stres. Basa harua. Moli padokoni huria pesongoni. Tutuhani doko kamu. Tuhan nungali doko kuria nami songonon waeng. Iko sipatu pon nami.
Saya harus mewujudkan misi Kristus. Dia latar baik kita tapain. Unang para tapain ngiri-ngiri selinari. Ngiri nguluon. Ya. Jadi mari bersemangat. Tarpatulus sita doi. Ya. Manang ise nama nabur mari dulu manggotil doi mari hitelas. Molot tabasa tanggal 4 ton. Boni si pakyon ni huriata iboto hamu dan no si putih kota di si parjolo si putih kota ima saut lipi. Jadi omma boni na hulio kami na tanggal 4 Mei. Dia ma nahuputi kami opung nami si matuaku na tua-tuaku ngaboy be menikmati rotu gereja. Ya. Itulah panen kita. Dari benih yang kita berikan nanti tanggal 4 apa panennya? Satu pertama lift itu. Itu piga-piga akan opung doli opung boru hudok kodison. Amang hamudu na julo tahe pajongjong gerejaon mabangu gerejaon. Hidu amangin ma. Ai mada. Na sodingot tamu do harana julo nekum metua hamu. Jala nekol lamoru gugumuna. Na ibaya ko kamu do nang umur 20 tahun kamu songo togos muna tiki mabangu gerejaon. Maka na ibaya tangga-tangga di sana. Kan itu kan. Tapi coba kalau dulu sudah membayangkan saya sekarang 40 tahun sedang tegar-tegarnya, sedang kuat-kuatnya, tapi nanti saya sampai kepada umur 70 tahun. Sehingga waktu itu mungkin kita sudah bisa mengatakan kepada arsiteknya, bangun gereja ini, buat tangganya di sini, tapi siapkan di sana nanti lift supaya nanti ketika kami tua, kami sudah bisa dari sana naik ke gereja ini. Jadi hita pihak kano poson, so tunggabe tahilala poso hita terus. Gebero hita madokon, toy makan itu mana mandupahi, hanom metua do hita tong. Alani, doh mahita nama poson. Dia tuh terus hita poso. Alana memang ulu songoni, biarlah umurku 1000 tahun, tapi tenagaku tetap 40 tahun, tidak mungkin. Jadi semangat mahita, apalagi akapinopar opung doli opung boru. Tergudang-gudang maliok kamu bunimu na tanggal 4 ton. Asa tong belga muse. Ya, gotilota di tonga-tongannya ke ulaon pakobasion. Jadi mau tungi pabai ni panitia tasongonia kamanginang, kita melihat jauh ke depan. Sekarang kita sudah kekurangan. Mau tado kau tahu bahasa keragamnya ka ulah pakobasion ini dungi dohoron nama di dia be mahami. Atau kamu mah hola pungangkor noek saplonom di huriat tau na manginang. Molo taparadi do inganan nu sude ikona long 10 onom inganan di gereja tahun. HP ido semangat tak? Terus menyemangati pertumbuhan pelayanan-pelayanan itu. Maka tempat-tempatnya juga harus kita persiapkan. Atau leo kamu buni i gudang-gudang asa dong muse si gotilota marhiter ragamnya ka ulah pakobasion nalam mangerbang di tengah-tengah ni huriat tahun. Jalna perpudi sian hatan di bataon di tonaho matuhita lam mangulu mahita di hasadaon, di kesetaraan. Malua mahita sian mental diskriminatif, termasuk gender, termasuk sosial, termasuk aka ekonomi na asingi. Di huria, di tonga-tonga ni parsaronnya karena porsia di Kristus Yesus nong hehe, sada dohita, setara dohita, diadupan itu hani, ima akan naung, tinobus ni Kristus. Molo saya mangulu dope hita, dan menganggap kesetaraan ini tidak mementingkan dan memerlukan mengutamakan kesetaraan itu, berarti kita belum menghidupi makna kebangkitan Yesus Kristus. Alani ikon masih heheat dohita, ikon sudah dohita makilalahon sada sarupa diadupan di debata. Mau lebih kamu pemet-met, na terus tawain waeng termasuk yang kota ruas nihuriat tanah berkebutuhan khususi, ngahudok tu panitia transformasi. Jadikan gereja ini juga yang ramah bukan hanya kepada lansia, yang ramah bukan hanya kepada orang-orang yang kurang sehat, tapi gereja ini juga menjadi gereja yang ramah kepada orang-orang yang berkebutuhan khusus. Ai saru pada hita diadupan nih. Di nasida hudokodo, jangan-jangan mereka yang lebih pasti masuk ke dalam kerajaan surga. Kenapa? So dibotoi mergabus. Porsi doamu. Dan dibotoi marakalakal. Dan dibotoi memikirinya jahat. Kalau mereka yang lebih pasti masuk ke dalam kerajaan surga. Karena hidup mereka polos dan tidak pernah melakukan hal-hal yang tidak dikehendaki Tuhan. Alani nasida pe
ikon argado di bagasan nguluni para sorata. Selamat Paskah. Selamat Paskah. Amin martangi yang mahita. Moliati madiholi Jehovah Tuhan nami. Nungatung di leoko ha sisikop ni haluani di hami. Marhite hite haheo musian namati. Nunga dalu hamatian. Nunga dalu sorop ni dosai. Atau nunga mangulu hami di bagasan haluan mi Tuhan. Tok songon tona barita nauli na pinasamu di hami di pesta Paskah para juloon. Sa mangulu mahami di bagasan ngulu haheo ni. Gabis tidangim mahami. Gabilam margugum mahami. Lau patuluson akan asinakapamu. Si patuluson yang akan aporsiai di tengah-tengah di portibion. Jala hu pataridaho kami mai. Nang secara khusus di tengah-tengah di parsauran nami. Di tengah-tengah di huriam. Nah hinopapmon di HKWP Cijantungan. Gabilam sada mahami. Alanong di pasada hodo hami. Akan nah hinopapmu. Tong moliati madiho Tuhan. Lasni roha haheon ni Kristus ima hubua kami mengadopi madalani ngulu nami tujulanon asa tok kami di bagasan lasni roha di bagasan posni roha di bagasan gugu nasyako di bagasan Kristus tangihon matang yang nami amin. Marede mahita lasni kina maredion tapasahat ma peliata dohot tad dan nihamoliato tatu Tuhani Dinan lahu paborhaton amang padita si hobing. Oh
batangi akoma peliata martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan saluhut silihol-lihon nadingkan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupa sahat hami masya nilihon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti. Asa hupa rasya kami pilihan non. Pati bulo na rajaon mitong-tongan huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silihon-lihon mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami para siroha, mauliate marohanami, jala pujon nami ho, ala naong di tubuh ko hami pa dua halihon sian godang ni asin roham, tu pakirimo na mangulu marhite-hite haheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate. Nung nga gabi si palua, jala si pangulu anak midi hami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihut tonon nami. Na marlas ni roha do hami nuaing marningot haheheon nai. Nunga talu si bolis, talu hamatean, talu Banua Toru. Dang mabiar be hami mida hamatean dohot soropna. Ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang nagugui. Ibana do manogyo kami sian hamatean tu haheheon sogot. Alani ubahen hupangi do hami, saya si maroham. Patugu maha porsion nami, maniop barita naulii, asa unang ganggu rohanami, di nama molus hami, di hamatiani. Say sungguli ma rohanami, do rohani dongan nami, asa rap hehe hami sian parrohaon naburuki, asa tarulo kami parange nai baru. Say pasu-pasu mahuriam, dohot parbarita nauli, na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami, asalam tersunggul akan napedim roha, jala hehe sian dosa nabi. Say papos maroha nami, maka porsiai, naung mardame jala mardomu hami tuho, ala ni pardengganan na pinatupan ni anakmu. Say pasabam, jala pamalum maroha nami, top pamaroha na ias, doktor di namarsiohot di bagasan hami. Asa tarhajong jokok kami, nong pitor hami, ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Say sungguli ma pakirimo na mangulu di hami, asa tarapul rohanami, di namarningon akadongan nami naong jumolon yalapmi. Jala asa tarapul rohanami, manaon sitaonon di hasyanganon. Say apuli ma akanamatean, nadangol, napogos, na somarama somarina, akka na balu don akka na malungun tu Banua Gijang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin aliyama nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saud malaman ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hangluan siapari. Sesa madosa nami songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami togiyo tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Sang
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim.